Segera pergi dari rumah ini. Lah, pan emang kudunya lo kagak ada di rumah ini. Babe ngusir Mila. Siapa yang ngusir lo? Pan lo kudunya tinggal sama laki lo, sama si Gopur. Ngerti kagak lo? Mila ngerti, Be. Tapi Mila tetap kagak mau ngerti. Pun gua. Aduh. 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 Ya Allah. Neng Rika. Neng Rika. Iya kakak, tunggu sebentar ya. Kapan kakak? Lusa? Bisa sih kakak, tapi Rika pikir-pikir dulu ya. Iya kakak. Siapa? Kakak Angga. Kakak kok nggak jalan? Nanti hati AA masih panas. Kakak Tisna cemburu ya? Enggak. Mas Pur! Lu gak mau ngojek kan? Emang. Lu cuman mau manggil doang kan? Emang. Ih. Ntar dulu kok galak amat sih. Apaan? Gue buru-buru mau jemput Ani. Kok nyebut Ani nggak pakai dandan dulu? Udah. Nggak kelihatan. Tumben nggak pakai jaket. Jaketnya kemana? Jaket gue lagi gue cuci. Mau apa lu? Pantes kelihatan ceking. Aduh, sakit banget. Aduh. Ampun nggak lu? Ampun, ampun. Pur. Neng Rika masih suka nelpon Angga? Enggak kakak. Itu barusan? Itu tadi kakak Angga yang nelpon Rika. Mau ngapain dia nelpon Neng Rika? Besok lusa kakak Angga mau ngajakin Rika olahraga pagi di Car Free. Car apa? Car Free Day. Yang olahraga minggu pagi di Sudirman. Yang rame banget. Kakak Tisna tahu kan? Ya tahu atuh. Masa kar begitu aja nggak tahu? Ah. Mila! Ada apa, Be? Babe manggil? Kagak. Kirain manggil. Kalau orang udah nyebut nama lu berarti gua manggil. Berarti manggil. Lu kagak bikin sarapan? Kagak sempet, Be, ngurusin Ron-Ron. Ampun dah gua. Aduh, iya, aduh, aduh. Manggil. Manggil apaan kaki gua injak anak lu deh. Yes. Ntar gue bikin no. Gue bikin yes lagi. Ih. Ih. Masya Allah. Ya dong. Eh. Ani. Ani. Ih, kalian kompak banget. Nih, baju yang gue beliin kemarin. Ah, iya. Tolong kamu jualin ya. Kirain mau ngasih. Ternyata minta tolong dijualin. Gua kira lu ada di mari. Bakal ada yang ngurusin gua lagi. Gue inget mak lu. Mila kan ngurusin Babe juga, Be. Ngurusin apaan? Hah? Gua mau sarapan aja kagak ada. Mau ngopi gua kudu minta sama lu. Itu juga kagak lu bikinin buru-buru. Enak kali ya. Kalau ada yang merhatiin, ngerawatin gua, aduh, ampun. Be, Mila janji. Mila bakal ngurusin Babe, Mila bakal ngerawat Babe, Mila bakal merhatiin Babe. Ya, Be? Bukan lu. Siapa dong? Si Mae, Manyi Tati. Kagak. Lah, ngapain lu yang nolak? Pokoknya kagak. Aku lagi banyak kerjaan banget nih. Harus kirim barang-barang. Terus ketemu sama orang. Aku hari ini nggak bisa nganterin kamu. Maaf ya. Gue bisa. Babe kan tahu Mila kagak suka sama Tati. Pan gue bukan mau nikah sama si Tati. Gue mau ngawinin emaknya, ngerti kagak lu? Sama aja Babe, entarannya juga Tati saudaraan sama Mila. Pokoknya Mila kagak setuju Babe nikah sama mamanya Tati. Kalau Babe tetap nekat mau nikah sama mamanya Tati, Mila pergi dari rumah ini. Lah, pan emang kudunya lo kagak ada di rumah ini. Babe ngusir Mila. Siapa yang ngusir lu? Pan lu kudunya tinggal sama laki lo, sama si Gopur. Ngerti kagak lu? Mila ngerti, Be. Tapi Mila tetap kagak mau ngerti. Pun gua. Mas Pur kok nggak pakai jaket? Jaketnya lagi gue cuci. Hah? Emangnya kenapa? Mau bilang gue seksi ya? Emangnya siapa yang bilang Mas Pur seksi? Pengennya sih kamu. Ih, apaan sih? Tunggu sebentar ya Mas Pur. Jangankan sebentar, lama juga gue tungguin. Ih, apaan sih? Jak, jak, jak. Babe kenapa, Be? Mertua lu apa kabarnya? Yang mana nih? Emak apa almarhum suaminya? Ya si Mae, Jak. Oh, alhamdulillah baik. Emang kenapa, Be? Jak, kira-kira mertua lu udah pengen kawin lagi belum ya? Mana Ojak tahu? Tanya aja sendiri sama orangnya. Itu yang gue belum berani, Jak. Ngerti kagak lu? Ngerti, Be. Ya udah, gua ke rumah lu dah ya. Mau ngapain? Mau ngapain? Ya ketemu bini lu si Tati. Tati mama lagi pondok gede, ntar sorean aja dah. Ngapa lu kagak bilang, Jak? Lah barusan bilang. Udah, ya. Makan dulu. Mas Pur. Mas Pur. Mas Pur. Ih, apaan sih? Ngeliatinnya biasa aja dong. Makasih ya. Iya, sama-sama. Jangan lebay lu. Saya nggak lebay, Nyak. Saya emang kaget beneran. Biar kaget lo hilang. Nih, anterin makan siangnya si Udin. Kang Tisna, melamun aja. Ala Rojek, Iya dong, masa naik taksi? Pak Sofian bisa melawak juga ya. Maklum, saya kan temennya Otong Lalo. Otong Lalo, pelawak. Bukan, juragan beras ketan. Ah udah, nggak usah dipikirin. Yuk, Berangkat. yuk. Pak Sofian, Iya, tumben Pak Sofian pulang siang. iya. Hari ini saya ngajarnya pagi semua. Maaf Pak Sofian, Bapak tahu Car Free Day? Tahu? Kenapa? Itu teh apa Pak? Oh, itu hari di mana orang tidak boleh menggunakan kendaraan bermotor. Kenapa, Kang? Motor juga nggak boleh? Nggak boleh. Masya Allah. Terus saya ngojeknya gimana tuh Pak? Kata bapak saya nggak boleh mutus rezeki orang. Aduh. Duh, Mati gue. Jak, Pok. Pok, kasih dulu nggak tuh? Lah, tumben kagak makan di rumah, Jak. Tati lagi pergi sama emak. Lu lagi berantem. Enggak. Jak, biasanya nih kalau bini pergi sama emaknya, itu lagi berantem gede-gedean sama laki. Kagak usah malu, Jak. Gua dulu juga begitu kalau lagi berantem sama laki. Nasinya udah, Pok. Masya Allah, Jak. Lu sih ngajak ngobrol aja dari tadi. Sampai lupa tuh. Bentar ya. Ini. Jadi Car Free Day itu cuma hari Minggu aja? Iya. Terus cuma ada di Jalan Sudirman. Tujuannya untuk mengurangi polusi. Kenapa polisi dikurangin, Pak? Bukan polisi, polusi. Nih, asap motor Kang Tisna namanya polusi. Makanya diadakan Car Free Day. Tujuannya buat mengurangi polusi. Nah, orang yang datang ke Car Free Day itu biasanya sekalian olahraga. Jadi bukan buat jalan-jalan. Bisa aja, tapi sebaiknya untuk olahraga. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, seperti Bunga, dia sering ke Car Free Day, ya kan? Iya, Neng Bunga ngapain ke Car Free Day? Olahraga? jalan-jalan. Ini saya bawain rantang dari Nyak. Katanya jangan dimakan. Emang Alhamdulillah. Kalau gitu buang aja ya, Bang. lo ngehina mak gua. Enggak, Bang. Swear. Kalau gitu lo makan. Apa? Makan.